mayam ngasidi kang soini thongi se ko ado mayam da kainom khak haijage bo ko oina maruk mapang se loina ningdraba mai mapam dai lapthokninglaba lapthokpiro kasu kaide aduga tawada bune ma nangna deba kama thok matam dane mahon dane chebao pidana baton pibiro no kaigino ha matam da nangna tawning da tawini chithaba nungai tabagi habdo mana sudun khangani maramdi masu mini ko masu saksari ni aduna nangna tawiba mo umato nangna mangon loina ningde habdo mana sudun khangani mana suna lakte adabagi mo ungdane laktoini habdi mana hayam duni nangna ngasai baton tawo matam da tawde adabagi sitharadi phajadre tai tawraga na khanbado adumaina mana somu chatte adabagi baton ma labani na chatragari phajadre kai kana batawre ino mana kaishu tawning na tawrapsu nati habse mana soidina khangani aduna miti na matamda lapthoki khalagadi pulap lapthokpiro kaishu kaide